Ma üritasin kuskilt kinni hoida. Küll selle maailma eesmärkidest või suhetest. Aga aeg naeris mu üle ja saatus muigas vaikselt. Kuskilt tuleb vaimul saada tuge ja lootust. Siiski see vananev keha ning muutuv ühiskond näitasid kiiresti oma kahepalgelisust. Keegi vist tahab mind õpetada ja juhtida igameste väärtuste juurde. Jälle ja jälle tõeline armastus eksamineeris mu olemust ning igale valele unistusele jäti singe tühja tunde. Ikka ma joon oma igatsustes Jumala juurde ning uks on just kui praakil, aga ala teaduses on materiaalse välises ära soovid kõik alles ning leian enda uuesti vanades surmasünni mustrites. Mis siis teha? Kukkudes jälle kord läbi palve tõusta ja nii kasvi miljonid kehastusi aastaid. Kuskil sügavalt südames jaata headuse ja otsuse harmoonilist tantsu ja laulu. Ülistades vaimustusega imelist loojat.